p'unchay sapa ujniykichejpaj munasqa khuyamasi. Hermano, hermana, kunan día noqanchej kicharisun devoción matutinata, maypichus parlawaspa kasun Diospaj munayninmanta. Arí, devoción matutina niwanchej maychus kay primera carta Corintiospi iskayniyoj chantapis iskay uj chijlla Uj chantapis iskay chijllasqan cuentawanchej imaynataqa apóstol Pablo chayarqa icharí tukuy llajtaman maypichus payqa Diosninchejmanta parlasarqa. Pero pay nerqa, Mana noqaj munasqaytachu parlay munani, noqa munani parlayta Diospaj evangeliomanta. Arí, imaynatá apóstol Pablo uj jatun predicador karqa icharis? Kay pachapipis noqanchej tarinchej askha pastoresta, maykunachus predicaspa kasanku Diospaj evangelionta. Wakin runasqa tapukuspa kanku, Imaynatá noqanchej tarisuman yachayta Diospaj qhelqasqanpi? Noqanchej allinta entiendenapaj munasqa qhellwamasi kay pachapi Diosninchej churan predicadoresta. Paykunata tapusunman, Imaynatá qankuna ganaykichej askha runasta bautizakunankupaj, rejsinankupaj Diosninchej Tatata? Ajinata tapuspa karqanku uj jatun predicadorta. Tukuypis nerqanku, Qanqa parlayki chay patapi, pero ashkha runas jamunku, nispa. Paytaj nerqa jinata, Mana noqa nimata ruwanichu, Diospaj palabranta, evangelionta sut'ita willani. Chantaqa runas hermanos invitanku vecinosninkuta, wawqemasinkuta, paykuna jamunankupaj, uyarinankupaj Diosninchej qhelqasqanta, nispa. Arí, apóstol Pablo nerqa kayta sut'ita munasqa khuyamasi. Mayqenchus qanpaj tareayki noqaj tareay kasan llank'ayninchej kay pachapi Diospaj evangelionta predicanapaj. Imaynatá payqa ruwarqa llank'arispa karqa kay pachapi kayta sut'ita noqanchej willananchej tiyan. Devoción matutina t'ukuychaspa nin ajinata, Diosninchej Tatapi noqanchej tarinchej askha yachayta. Payqa kasan yachachiyninchej icharí maestro nisunman. Jinallataj payqa crucificasqa karqa, chay evangeliomanta, chaymanta noqanchej predicananchej tiyan. Chayman jinataj tukuy ladopi askha runas rejsispa kanku payta, chantá kausayninkuta entregakuspa kanqanku munasqa khuyamasi. Chayqa mana qanpaj tareallaykichu, llank'ayllaynikichu. Espíritu Santo llank'aspa kasan runamasinchej sonqon ukhupi. Chaypi payqa convencespa kasan sapa runapi imaynatá Jesucristo wañorqa paypi. Chay yachaywantaj, chay Espíritu Santowantaj paykuna entregaspa kanku kawsayninkuta. Chayrayku kunan p'unchaypi mañakuyninchej kanan tiyan kay nispa, Gracias Jesucristo, porque qanqa wañorqayki noqaykoj lugarniykupri, Maychus kasan kay cruz del Cariupi. Kunan día noqayku oqhariyku makisniykuta, alabayku porque qan jatun kayki. Chantapis mana sapaykuchu qan kayki. Noqaykuman yachayta qowayku, Espíritu Santo k'atata apachimuwayku nispa. Mayqen kanman chay yachay munasqa khuyamasi? Si qan tariy munayki askha yachayta, Diospaj evangeliomanta yachachinaykipaj wajkunaman chayqa invitayki sapa p'unchay kicharinaykipaj Diospaj qhelqasqanta. Kay yachaywan invitasayki k'aya mincha watejmanta tinkunakunapaj.